Dwi literally teimlo fel rhywun tu ôl i fi. Seriously? Yndw, dwi literally teimlo really uncomfortable. Iwan Steffan dwi'n dylanwadwr TikTok sy'n neud fideos am ysbrydion Lerpwl, a dwi'n edrych ymlaen i fynd i gysgu yn llefydd mwyaf haunted Cymru. Amy dwi. Ddoes i'n nabod Iwan tua blwyddyn ar ôl. Even though da ni yn pobl wahanol, da ni'n ffrindiau da. Mae fy ffrind Amy ddim cweit yn coelio, ond dwi'n edrych ymlaen i brofi iddi bod ysbrydion yn bodoli. Dyma cysgu efo ysbrydion. Da ni am dreulio noson heno yma yn un o'r llefydd mwyaf haunted yn Cymru. O, Iwan. Sut ti'n teimlo am hyn? Iwan! Dwi'n benderfynol o neu chdi yn berson sy'n coelio. Felly, ti eisiau gwybod lle da ni'n mynd heddiw? Go on. Da ni yn mynd i Plas Tan yr Allt yn Tremadog. Dwi'n meddwl fyddech chdi'n falch o glywed. Mae'n 5 star. O, gwych. Ond, gesio be? Be? Mae'n ganol nunlla. Gwych. A fydd yna neb yn gallu clywed chdi'n sgrechian. O, dyna mae ffynnu paid. Dwi eisiau gwybod, Amy, de. Wyt ti'n barod i gysgu efo ysbrydion? Gynna i opsiwn? Na. Evil laugh. Dwi wedi trefnu bod ni'n mynd i gyfarfod efo hanesydd lleol yr enw Aled. Mae o'n dangos ni o gwmpas. Dwi'n edrych ymlaen i weld be gan fod ddeud. Dwi'n really excited. Helo. Helo. Aled. Helo. Iwan. Ia, helo Iwan. Croeso mawr i Tan yr Allt, Tremadog. Da ni'n hapus ofnadwy i fod yma. Tynnu sylw chi i'r gŵr yma, O. William Alexander Maddox. A fo ddoth i'r rhan yma o'r byd i fyw ta diwedd y 19fed ganrif. Gan mae lot o gymeriad yn barod yn dweud. Oes, tad. Ystafell ar y dde mi o fama efo cysylltiad efo'r gŵr acw, Percy Bysshe Shelley, y bardd enwog o Lloegr. Sa chi'n dod trwedd i'r stafell yma. Hwnnw'n amazing. Oh my gosh. Stafell wely Shelley oedd hon ar y noson stormus fawr. A mi oedd Shelley wedi clywed rhywbeth, rhyw sŵn. A'r stori di bod o wedi codi. A gwn yn ei law. A fu o'na saethu. A fu o'na dorri ffenestri. A oedd Shelley yn credu bod na rhywun wedi torri mewn i drio i laddo. Ysbryd oedd yn y tŷ yr amser hynny. Bydd rhaid ni dreulio lot o amser y mama heno. Ie. Bydd. Oedd hi hanes o wedyn yn dris braidd oherwydd ar adael Harriet y wraig a priodi fo Mary Godwin. Mary Shelley oedd hi pan ar hi sgwennu'r llyfr Frankenstein. Efo hi? Ie. Oh, wow. Dwi'n caru Frankenstein. Aled, diolch yn fawr am gyfarfod ni, a da ni wedi dysgu llwyth o hanes, do? Do, diolch yn fawr. Dwi'n benderfynol o ffeindio rhywbeth heno, felly diolch yn fawr i chi. Ie, bleser. Ie. Diolch yn fawr. Dwi'n yn coelio bod yna gysylltiad rhwng Tremadog a Frankenstein, Mary Shelley. Pwy sy'n meddwl hynna? Dwi wrth y modd efo fel gothic horror, a mae hwn reit lawr fy llwybr i. Fi'n edrych ymlaen i weld beth da ni'n mynd i ffindio mae heno yma. Oh, wow. Oh my god. Mae hwn yn stunning. Mae'n amazing. Dwi'n teimlo fel bod fi'n ôl yn fel y 19fed ganrif neu beth. Hello. How are you? Hi, I'm Mark. Iwan. Nice to meet you. Hello. I'm Howard. Hi. Okay, well, we had a psychic stay in this room, and her and her husband were both woken up by what they said was chains hitting concrete. So that was quite odd. Dwi wedi bod yn cymryd fel egni y lle i fewn i hyd. Ac achos bod o mor hardd a mae yna gymaint i weld, dwi heb meddwl am bob dim arall eto. So this is Hilda's room. Again, we had a psychic stay in here, and she said she'd never stayed anywhere where there were so many orbs. Both of these women, they stayed here about 9 months apart. They didn't know each other, but both of them said in the hallway downstairs, there's a man, my build, he plays with the back of our hair. But it was only the women, not the husbands. He just played with the back of their hair. So, Great. So a bit of a flirty ghost. So this is the area just outside, before we go into Shelley's Theatre, where
especially you, Mark. Sometimes I feel like there's something behind me, and then I turn round and there's nothing there. On the stairs, my stepfather saw a figure which he thought was myself or Mark. It was a very tall person wearing a big white frilly shirt, and he turned round and there was nobody there. Dwi'n edrych ymlaen I weld byddech chdi fel unwaith fydd yn dywyll. Dwi hefyd. Dwi hefyd. And it almost, to me now, seems normal, to be honest. So, is there anything supposed to be in the gardens? Yeah, one of the weirdest things was during lockdown, and I remember just looked over at the gate over on Shelley's lawn. There was this huge giant of a man standing there, and he was like in this old, I can't really explain it, was like an old smock, and it was pouring with rain. And I went over there, and I'm not kidding, as soon as I went over there, completely disappeared. And you think, did I see that? Yeah, for me, it's more of a feeling than well, it's not visual, it's a feeling. Yeah. Well, thank you both for speaking with us. It's been interesting hearing all of your stories. Well, you're welcome. It's been a pleasure. I hope that in the morning we'll have some stories for you. I was going to say, don't have nightmares lovely. and don't be too scared. No. Dwi'n meddwl bod Amy yn teimlo yn lot mwy cartrefol tro yma, achos bod y lle dipyn bach yn mwy crand. Ond dwi'n meddwl unwaith bydd y tywyll yn dod a fydd y goleuni'n mynd, dwi'n meddwl bydd y tŷ newid cymeriad a hi fyd. Byddech chi'n meddwl am be nath Howard a Mark ddweud? Mae'n really interesting, a dwi'n meddwl o'n i licio clywed opinions nhw. Enwedig Mark oedd o'n fwy o sceptic na fi, lle mae o eisiau gweld rhywbeth o flaen o i. Oedd y ddau yn, really, doedd? Oedd, ond be oedd Howard yn dweud am y dyn tu allan. Mi yna i fi, swn i'n coelio. Ie. Ond dwi dal i'm yn siŵr os oedd o'n coelio. Wel, o'n i'n gweld efo nhw, mae'r ddau wedi cael pethau i wneud efo'r fel yn nhw neu be bynnag, ond mae'r ddau yn peit dewis coelio efo. Dyna'r ffordd dwi'n gweld o, sy'n ddiddorol. Yndi, mae hynna'n ddiddorol. Dwi wedi dod â crystals i ni, achos ti'n gwybod bod fi'n caru peth fel la. Felly, Wrth gwrs. na i ddangos i chdi be dwi wedi dod â i ni. Dwi efo lepidolite di hwn, mae fod i roed fel teimlad o edrych ar ôl chdi, neu i chdi ddim o'n neis. Mae'n neis. Dwi wedi dod â aquamarine, dwi'n Pisces, felly mae hwn yn dda i edrych ar ôl fi. Green fel opal ydi o, rhyw fath o green opal, a be mae'n neud ydi... Opal di best o'n fi, ysdi. Ie! Wel, dyna arwydd. Mae hwn yn neud i ni deimlo fel bod ni yma, a dim oedd yn gret, a hefyd dwi wedi dod â fatha quote gwahanol. Nice. Ond, be o'n i eisiau dangos i chdi, dwi wedi dod anrheg bach i chdi. Felly, o'n i yn y siop diwrnod o blaen, dwi eisiau cael chdi yn bach o crazy person fel fi. Felly, dwi wedi prynu crystal i chdi. O, diolch! So, enw hwn ydi Emerald. Oce, a be mae hwn yn neud ydi, dwi efo'r darn o bapur ma sy'n deud be mae'n neud. Mae'n agor dy galon i ffrindiau a fel profiadau newydd, a mae o'n dod o look, a hwyl, a cariad o amgylch chdi, felly dyna chdi. O, diolch! Croeso, Oh my croeso. gosh, mae'n lyflu. Ie. Felly ti ddeitha fi chdi bach am storia profiadau chdi efo ysbrydion? Wel, mae yna mond di bod un waith coeli fo'n ei beidio lle dwi wedi gweld rhywbeth yn syth. Felly, o'n i efo fy nhad yn Llandysul. O'n i'n cerdded pasio mynwent, a cofia, dwi'n nabod y lle na iawn, o'n i'n gyfarwydd efo'r lle, ond o'n i ddim yn nabod o'n rili da. Ie. A nes i weld fel outline o corff rhywun oedd o'n ddu o'r top y gwaelod. Do'n i'n methu gweld dim byd ar y gwyneb, oedd o fel cartŵn di, just yn symud fel yn sydyn fewn i goedan. A nath o bara fel hanner eiliad, ond dwi wedi cofio hynna ers erioed. Be di'r peth nath rhywun wneud wrth fi unwaith? Mae gwrachod yn galw fo'n spells, mae gwyddonwyr yn galw fo'n neuroscience, rhai yn galw fo'n crefydd, mae rhai yn galw fo'n be bynnag. Da ni gyd yn gwybod bod yna rhywbeth yna, ond da ni jyst yn neud o i gyd mewn ffordd gwahanol. Mae hynna'n rili diddorol. Ie? Mae gennau lot o barch tuag at crefydd. Dwi wedi darllen Cwran. Dwi wedi bod yn astudio y Cabala yn ddiweddar. Felly, dwi ddim yn berson crefyddol, ond dwi'n meddwl bod o'n rhan mor bwysig o fywyd dysgu am sut mae pobl arall be maen nhw'n coelio a bod yn barchus tuag at yna. Dwi'n reit. Dwi'n meddwl agnostic di'r term. Cos eto gynnau'n proof i ddweud bod na Duw a does na ddim Duw. Dwi ddim yn siŵr. Mae'n chwaer fi actually yn dysgu religion and theology.
Dwi wir yn mynd I drio wneud I Amy goelio hyn yma. Dwi'n benderfynol, mae hyn angen digwydd. Ie, so pan o'n i eistedd yn y rŵm drws nesa yn ddisgwyl I y criw cynhyrchu wneud bits efo Iwan, o pawb 'di gadael fi yn y rŵm be fy hun. A o'n i definitely yn teimlo fatha o rywun tu ôl I fi 'di snicio fewn I rŵm neu rwbath. O bren fi dwi'n meddwl yn chwarae tricks efo fi. So, da ni am mynd I gweld os mae beth yn digwydd yma heno. Falle ti eisiau jyst eistedd mewn dystawrwydd am chydig. Cos oedden nhw'n dweud oedden nhw'n teimlo beth oedd. Sut ti'n teimlo? Iawn. Dwi'n meddwl, y broblem ydi fatha teimlad. Os mae rhywun yn ddeitha chdi, o, dim yn gweld neu clywed yn byd, ti'n just teimlo rhywbeth. Fedri di teimlo rhywbeth os ti isio. Dwi'n stafell mae'n teimlo'n rhy ddrwg. Ti'n meddwl dylai ni trio cysylltu efo Percy? O, eisiau gofio am yr app yma. I bawb sy'n gwylio, dwi'n mynd I ddefnyddio'r app wan. Be mae'r app yma'n neud, mae o'n sganio white noise, felly pethau mae'r clust, human being, ddim yn gallu clywed, mae hwn yn sganio o 10 fitr. Percy? Wyt ti yma? Percy? Hello? Ydych chi'n gallu deud helo eto? Helo? Erw fi. Wyt ti'n gallu... O, dwi efo goosebumps. Dwi efo goosebumps. Ydych chi'n gallu deud fy enw I eto? Deud fy... Be 'di enw hi? Oedd hwnna'n swnio fatha Amy. O'n i'n meddwl nath just swn plentyn o. So, fama, ar y grisia, ti'n gwybod pam da ni'n cyrraedd fama, reis ar gynol, mae'n heisio chdi fama, ar y step yma? Ie, fama, dwi'n teimlo fatha wal oer yn dechrau fama. Ti'n beth ti'n cyrraedd fewn I rŵm am rili boeth? Mae yna lot o fel cricio, ond lloriau pren, hen, felly darn sy'n oer ar y grisia, felly mae'n... Actually, dim yn oer fama. Oedd fama, wrth ymwyl grisia, yn rili oer. Dwi'n meddwl y step yma oedd o lle mae'r tymheredd yn newid. Cynas. Cynas, mae'n gynas eto. Yndi, definitely. Oes na rhywbeth yma efo ni? Dwi'n meddwl pam, ia, dwi'n just teimlo fatha really uncomfortable. Dwi'n meddwl mae yna rhywbeth, mae yna egni yma. So, da ni'n mynd I fynd ar y step lle da ni'n... Methu symud. Ti'n methu symud? Dwi'n stuck, sorry. Da ni'n gwybod bod yna rhywbeth yma. A chdi? Ys ti'n gwybod hynna? Ie. Helo? Dwi just teimlo fatha ma'n rhywun yma, ste. Dwi ddim yn teimlo gyffyrddus o gwbl. Dwi just teimlo fatha bod rhywun yma. Dwi fatha bod rhywun yn ceithio a da ni'n gwybod lle ma' nhw. Ie, dwi'n teimlo mae rhywbeth lawr yna. Dwi'n yn teimlo'n neis chwaith tro yma. Dwi just teimlo fatha ma' rhywun yn gwatsio fi. Chi. Mae yna rhyw deimlad fel Dwi ddim. cas rwan. Dwi ddim yn gyffyrddus o gwbl, ie. Na, dwi'n licio. Fel teimlad hyll, dwi'n meddwl, Dwi teimlo fatha ma' nhw'n gwatsio fi. A dwi'm yn gwybod lle ma' nhw a dwi'm yn licio fo.
Dwi teimlo dda mae rhywun tu ôl i fi. Dwi'n literally teimlo dda mae rhywun tu ôl i fi. Seriously? Ynddo, dwi literally teimlo really uncomfortable. Dwi'n gwybod pam dwi just teimlo really uneasy. A fi. Just ddim yn deimlad neis na. Na. Mae hwnna'n dechrau ni, mae'na dda. Y rŵm na? Ie. Ie. Ie, yn ystafell na mae'na fatha wbath fatha rhyw fath o deimlad fel sinister. Ie, dwi just teimlo dda mae rhywun yn watcho ni. Be di sôn? Dwi'n meddwl bod ni yn fynd i'r stafell mwyaf dychrynllyd. Felly dyma lle nath o ysbryd allegedly trio lladd Percy. Oer. Syth ben oer. Ynddi, mae'n wir yma. Ie. Dwi ddim yn Ti? cyfforddus o gwbl. Na fi. Gawn ni mynd. Really? Dwi really just yn teimlo really uncomfortable yma. Mae o'n rhewllyd oer. Percy? Oes na rywun yn y stafell yma? Oedd hwnna'n fod i ddigwydd? Sut wyt ti'n teimlo bore yma ar ôl neithiwr? Dwi dal ddim yn gwybod, dwi llawn, dwi'm yn gwybod. O'n i falch i gael mynd i gwely, cos o'n i'n teimlo reit rattled ar ôl bod yn y stairway na neithiwr ar y grisia na. O'n i genuinely teimlo tan o rywun yna. O'n i'n poeni amdano chdi dipyn bach, ti'n gwybod? Bach? On, es ti dipyn bach yn ben ysgafn, a wedyn es i'n ben ysgafn. Do, nes i, actually. Oedd hwnna'n eitha creepy, dwi'n meddwl. Oedd o'n really creepy. Dwi'm yn siŵr cos oedd y beams yn tywyll a oedd y stafell i gyd yn tywyll. Dwi'm yn gwybod os mae hwnna roi chydig bach o atmosffer i chdi anyway. Nes i'n gweld dim byd, nes i'n clywed dim byd. Ond o'n i just efo'r teimlad ma, o'n i'n teimlo bod rhywun yna, ac rhywun yn gwatcha fi. Oedd neithiwr am deimlo. Oedd. Doedd o ddim am weld, doedd o ddim am ogla. Oedd o am deimlo. Oedd o'n... Definite. A hynna edodd Mark a Howard hefyd. Wel ie, oedd nhw'n iawn. Profiad gyntaf fi, dwi'n meddwl, i teimlo bod na wbath yna. A dwi'n edrych ymlaen i gael reflectio fo chydig bach i meddwl sut o'n i'n teimlo, oedd o'n actual presence neu o'n i just trio seicio fi hyn allan yn meddwl bod na wbath yna, cos mae rhywun wedi deitha fi bod na wbath yna. Dwi'n siŵr, dwi'n edrych ymlaen i meddwl amdano fo chydig bach yn fwy. Wyt ti'n falch bod ni fatha di mynd i reilio noson yna? Yndw, dwi'n falch cos dwi'n teimlo dwi actually falla wedi gael profiad. Oedd o jyst yn rhywbeth hollol wahanol i be o'n i'n ddisgwyl? Oedd. Mae rhywun yn dweud ysbryd a ti'n meddwl rhywbeth ti gwisgo fyny mewn fatha sheets gwyn yn mynd ww, neu cadar yn symud, bwr yn symud. Hynna ti'n ddisgwyl efo ysbrydion. Ti'n gwybod, yn edrych yn ôl ar y noson ni yna, a bob dim oedd perchnogion o falle'n deud, wyt ti'n meddwl oedd hynna'n haunted? Dwi actually tempted i ddweud, ie, falla. Ie? Dwi mor excited. So, ta, lle da ni'n mynd nesa? Amy bach, dwi'n meddwl bod chdi'n barod am yr un nesa yma. Okay, just minute, oh, sorry. Ti'n fair? Did you hear that? That was a woman's voice. It was coming from the vent. What the fuck was that? Fuck off. Get in the fucking lift. Get in the fucking lift. Grwych.